Kumoolu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta president ye wo fo, anduŋ a la ate ɲiŋ National Development Plan miŋ ye a loŋ ko wo lem bankoo la yiriwaa feeroo ti. Ŋa meŋ karaŋ jee, a ko December karoo tili 2, 2016, Gambiyanoolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i fintita ka taa ate ɲiŋ karte fayoo la puru ka falindiroo naa fenaŋ. Falindiroo miŋ ye a loŋ ko i ye a ke wakiiloo niŋ bunjaa niŋ horomoo kono le. Ka a je ko sanji 22 maraloo miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo kaŋ ka wo dandi, daamiŋ ye a loŋ ko moolu sembetiyolu ka semboo tiliŋ sembentaŋolu la, aniŋ fanaŋ ka i ɲaa kaasi bankoo kitaaboo la. A ko aniŋ maraloo kendoo miŋ ye a loŋ ko wo le luwaa la maraloo ti, i ye daa bondi wo bee la kuwo to le. Wo ɲaama faŋ, ɲiŋ niŋ kuu jamaalu keta jee, miŋ ye a loŋ ko wolu faramansanta baake. A ko ɲiŋ ne ye a saabu faŋ ŋa Gambia kutoo naa fenaŋ, anduŋ wo be ke la feŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko a ye falindiri baa, a be wo le naa fenaŋ bankoo la taamandiri ɲaa la ka bo ate kabiriŋ bankoo ye independence soto 1965 saŋo. A ko ɲiŋ ɲaama faŋ a ka munta buku kutoo ŋa wo le yele. Ate ɲiŋ history miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la taarikoo ti, aniŋ fanaŋ bundaa kutoolu a be wo yele la miŋ ye a loŋ ko i be ke la mansa beŋo ti, puru ka a je ko modern opportunity, puru ka a je ko simfaaɲaa kutoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ ka mansakundaa kontiboo i la taamandiri ɲaa la, ka tambi niŋ democracy la siloo la, rule of law miŋ ye a loŋ ko wo le luwaa la maraloo, ka hadamadiŋolu la ɲantoo taamandi, walantuma ka a buɲa, wo bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta mansakundaa ye fo. Bari a ka munta actions walantuma maaɲaa miŋ ye a loŋ ko government ye wo le ke puru ka radioolu soroŋ aniŋ ɲiŋ kumakaŋolu ɲiŋ, i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i jamfata ɲoo la baake. A keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a keta a big disappointment, walantuma big blow to the government, anduŋ ŋa a miira they have learned a lesson. Ɲiŋ ɲaama faŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be Gambia Press Union, Sheriff Bojang Junior aniŋ fanaŋ a la team for that amazing, wonderful job miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke. Bari ɲiŋ ɲaama ka i kumandi ka a fo i ye ko, let them constitute legal actions, ka a je ko ka simfaaɲaa taa mansakundaa kamma ka i samba kiiti buŋo to, ka a je ko i si ke feŋ ti moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be karaŋ na baake kuwo la miŋ ye a loŋ ko wo le keta, aniŋ fanaŋ i kana i muluntaŋyaa a siifaa la koteke. Ka lamoyiraalu tentu ka i jayi mennu be King FM lamoyi kaŋ, i be saayiŋ teŋ walla i ka dali ka a lamoyi, ka a fo ko i ye abaraka baake, baake, baake. Ka moolu tentu rek, miŋ ye a loŋ ko wolu biriŋ King FM soronta aniŋ saayiŋ teema i be looriŋ King FM fee le. Ka a yitandi ko de, tooɲaa mu meŋ ti, wo mu kiliŋ ne ti. Mansakundaa ye simfaa meŋ taa, i maŋ a landi buloo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta laa la wo le kaŋ. Kaatuŋ, a be laariŋ ɲaameŋ, niŋ a tara mansakundaa be radio soroŋ na, PURA, miŋ ye a loŋ ko wolu le marata radio la aniŋ télévision, wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta simfaa foloo taa la. I be simfaa taa la ɲaadii le, radio niŋ a tara i be kuu ke kaŋ, walla i be simfaa taa kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a si fitinoo wuli noo, walla a si kuu ke noo, miŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo mara kitaaboo foota ɲoo ko. PURA le mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo redi buŋ safee la. Ka a fo i ye ko de, ali be kuwolu mennu la teŋ, a niŋ ali la lansinoolu foota ɲoo ko le, woto ali ali taamandiri buloo faliŋ. Bari n maŋ wo je, ŋa a je le doroŋ, paaraalu le naata King FM jaŋ, ka a fo ko i ye kumakaŋo soto santo le, ko redi buŋo soroŋ with immediate effect. Wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wolu le be ke kaŋ nuŋ sanji 22, miŋ ye a loŋ ko mansakundaa miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ jaŋ. Anduŋ biriŋ ɲiŋ mansakundaa be siiriŋ, be naata, kutake i ye meŋ fo wo le press freedom, i ko journalistolu, i bee la ɲantoo sotota niŋ i naata kibaari janjaŋo la. Ite ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i be journalistolu toora la. I ko itelu le niŋ i naata i be bankoo na living condition walla na baluuɲaa, i ko i be a faliŋ na le, bari saayiŋ n maŋ feŋ je jee miŋ ye a loŋ ko wo le be taama kaŋ, hani saayiŋ maalibootoo, a ka taa santo le bari a buka jii duuma. Press freedom, waatoo ntelu ye a miira, niŋ ɲiŋ mansakundaa naata, radio soroŋ wo be ke la taarikoo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a fele a be ke kaŋ. Woto wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moolu ye jikilatee baa soto mansakundaa taamandiri buloo to. Anduŋ ŋa a loŋ President Adama Barrow, miŋ ye a loŋ ko ate le mu bankoo ɲaatonkaŋo ti, kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo Gambiyanoolu ye, a be wolu juubee kuu la le, a ye taama wolu la, puru 2021, niŋ a tara a lafita ka ke banku president ti, moolu a si fota soto miŋ ye a loŋ ko a be wolu le fo la banku diŋolu ye. Bari ka moolu tentu ka i jayi doroŋ, moo doolu bi jee Ibrahima, kuwo si duu ɲaa wo ɲaa wolu ka tooɲaa fo le. Politikoo buka jaree wolu ye. I ye kuma fo meŋ maŋ soto. I will narrate one story, miŋ ye a loŋ ko n be motoo kono, ka bo Westfield, ka taa suwo kono. N be naata fo Tallinding, moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko n na motoo ye a pick, a jointa motoo la. Biriŋ a dunta motoo kono, a ye moo doo je siiriŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye wo loŋ ne, a niŋ wo ye kacaa exchange. So kacaa kono, mototiyo miŋ ye a loŋ ko wo le be moolu samba kaŋ, a ye radio buŋ doo tune. Maanoo ɲiŋ naata ɲininkaaroo ke a kafuɲoo la. A ko, muna King FM, i ye a yele le fo i maŋ a yele? A ko, wo maanoo ko a ye ko, no, i maŋ a yele. King FM fo i maŋ a loŋ, wolu le ka a fo tiritee suluŋo la, ali finti, ali finti, ali taa president o bondi, ali finti. So that man, a ka a fo meŋ ye, wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka King FM lamoyi baake le. A ko a ye ko hani ko King FM wo luŋo la, luŋo meŋ na tiritee jota na fintita ka protest, King FM be music play la, i maŋ tara live coverage la. Niŋ n ko live coverage, wo le mu ka kumakaŋolu fintindi miŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ, programme cover ko a be ke kaŋ luŋo meŋ na. A ko King FM maŋ tara wo la, King FM be music play la wo luŋo la. A ko bari niŋ i ye a juubee faŋ, n na moolu ye meŋ ke, a maŋ ɲiiɲaa, wo le mu government ti. Wo ye a yitandi ko a be central, a be President Barrow la camp le. A ye a yitandi ko de, a ko n na moolu ye meŋ ke, wo maŋ beteyaa. King FM mu radio le ti miŋ ye a loŋ ko de, ntelu ka i lamoyi baake le, anduŋ Gambiyanoolu moo jamaa ka i lamoyi le. Nte maŋ a je i la kumakaŋolu to walla i la ke taamandiri ɲaalu to, i si fitinoo wulindi noo ɲaameŋ. So, wo ye a yitandi ko moo doolu bi jee, kuwo si koleyaa ɲaa wo ɲaa, politikoo buka jaree itelu ye wuli ye a fo, walla i ye kuma fo miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Woto ka wo moo siifaalu tentu ka i jayi doroŋ, ka wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta president danda la kumakaŋolu la walla kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be a nafaa la sooma. Bari n naata tara kumoo doolu fanaŋ moyi, mennu be a fo kaŋ, Justice Minister siŋfaa meŋ taata teŋ, ka ɲiŋ raji buŋo yele, a maŋ diyaa ntelu ye, Justice Minister, a ɲanta resign. So, wo ye m balafaa baake baake. Niŋ a tara wo moo siifaalu le be President Barrow bala, ka a fo a ye ko ɲiŋ kuwolu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo luwaa maŋ taa. Nte ka miira baake, baake, baake. Woto President Barrow fanaŋ niŋ a tara a meeta jaŋ fo sanji 5, fo sanji 10, a labaŋo be ke la ɲaadii le? Moo si ɲininkaaroo. One could say this, wo lem ko bankoo ɲiŋ, like, niŋ naata naŋ to factual issues la, wo lem bankoo buka taama NPP la rule la. Bankoo ka taama the constitution of the Gambia la. A maŋ ke sympathizer walantu ma supporter their wish, bankoo ɲanta ka taama wo le la. But bankoo ɲanta ka taama niŋ luwaalu le la miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo ɲiŋ kaŋ. The country cannot be ruled like a family. Bankoo ɲiŋ i te a mara noo la comme i la family la walantu ma dimbaa la. Luwaalu le be bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka wolu le consult walantu ma ɲanta ka bula wolu le nooma. In fact, looking at that aspect, i ye meŋ fo teŋ, that shows that the mansakunda, the government, a naata nuŋ ko i naata naŋ pour ka moolu jiibee propaganda machine, miŋ ye a loŋ ko wo le be i bulu, wo le semboo warata baake, radio la. Ntelu maŋ diyaamu nuŋ, everybody around be a fo kaŋ ne nuŋ ko, i be a fo kaŋ ne ali finti. No responsible citizen, a maŋ daŋ hani journalist o faŋo dammaa la ka a fo moolu ye ko ali finti, ali taa fitinoo la. Wo faŋ, wo, a maŋ sense make, because niŋ i ye a moyi, niŋ i ye a juubee ntelu wuluuta jaŋ, baalu wuluuta jaŋ, faalu be jaŋ, n na moolu be jaŋ, n na feŋolu bee be jaŋ. Moolu si taa radio to, i ye a fo moolu ye ko ali finti, ali taa fitinoo ke. Niŋ i ye wo fo moo ye, common sense faŋo, ate wo kumoo taa la, kuma kuu ti miŋ ye a loŋ ko kuma looriŋo le mu. Bari wo buka bàyyi noo, moo doolu bi jee i la political interest, i ka wo tambindi national interest la. Ka a fo i ko doroŋ bankoo la kayiroo, wo le kummaata feŋo bee ti. Anduŋ King FM be tara la bankoo kayiroo nooma le waatoo bee la. Bari wo maŋ a tinna government of the day, miŋ ye a loŋ ko i laahidoolu aniŋ sartoolu meŋ taa mansakundaa ye, ko i be a ke la, ntelu te hold la into account as journalist. Ka continue kibaaroo la doroŋ. Programme o ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le ye a faasaa doroŋ, wo le Al Kuwait Al Mubarak ti, Bolonkono Real Estate aniŋ KJ Enterprise, wo le programme o ɲiŋ, wo le ye a dépense. Kibaaroo ɲiŋ a bi naa la n na WhatsApp group olu bee kono, Gambia All News, Keba Kamara Fans Club, Sankala Marandi Through Touchcast, WhatsApp group Jamal, kibaaroo bi naa la daŋ ate ɲiŋ dulaalu bee to, ka a fo i ko i ye a baraka baake meŋ ye a loŋ ko, i be nuŋ looriŋ moolu fee waatoo bee la ka a je ko, a kamuta programme o ɲiŋ a ye ke. Ka i tentu baake, ka i jayi ka a fo ali ye ko Ibrahima Jarra, Lamin Sanyang muruta naŋ ne koteke ka naa kibaaroo dii ali la. Kibaaroo to bii, ali be meŋ moyi la, i ko moo 15, meŋ ye a loŋ ko de, i ye wolu arrest le saayiŋ teŋ i be polisoolu bulu le, wolu ye meŋ ke faŋ, wo le mu i taata boyi Guinée Conakry la embassy le kaŋ meŋ be jaŋ, i ye dimbaa mala jee de, jumaa le mu ɲiŋ moolu ti, muŋ ne ye a tinna itelu taata embassy mala jee, wo bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Gambia ye bayiroo ke kumakaŋo la wala ŋunuŋunoolu mennu be fo kaŋ ka a fo wo kuraŋ jawoo meŋ i ka a fo a ye coronavirus, i ko a dunta bankoo kaŋ jaŋ ne de, i ko bari mansakundaa balanta wo la le, i ye kumakaŋolu bayi le, i ko ɲiŋ maŋ ke kuma sotoriŋ ti, i ye muŋ ne fo a bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la n na bankoo president, President Adama Barrow, a ye siloo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Lamin Koto Pasamasi Road, i ko a ye a inaugurate le de, wala a ye a kulli le. Bari a kumakaŋo be siyaariŋ baake, baake, baake. Jamaa ye a jalayi faŋ, i ko a maŋ ke a la projetoo ti, former president Yaya Jammeh, wo le la projetoo mu, i ko bari a maŋ credit dii wolu la de. N be kumandiroo ke la dulaa doolu to meŋ ye a loŋ ko ka kuwo doolu seneyandi, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la bankoo la vice president, Doctor Isatou Touray, i ko a la koridaa meŋ be Kauru, i ko moolu le taata boyi jee kaŋ de, i ye tiɲaari baa ke jee a la buŋo kono jee, jumaa le mu ɲiŋ moolu ti, wala muŋ ne ye a tinna i ye tiɲaaroo ke jee, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la mayor wala mayoress meŋ ye a loŋ ko ate le be Banjul, a ye kumandiroo ke Banjulunkoolu la aniŋ moolu, juloolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Albert Market, Banjul la marché baa, a ko i si tenkuŋ, moolu bee si taa sabaririŋ doroŋ. A ko a ɲiŋ naata le tumoo meŋ na, i ko kumakaŋo doo fintita audio le to, ka a fo de Banjul la marché i be jee mala la le de, jumaa le ye ɲiŋ audio fintindi, aniŋ muŋ ne ye a tinna mayor be kumandiroo ke kaŋ moolu la, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la i ko security forces n na tankoo bundaa moolu, i be woosii kaŋ baake, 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 baake. Tumoo meŋ na de, jamaa be a fo kaŋ, i la juloolu wala i la salary, aniŋ i la kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ka a dii i la, i ko wo maŋ itelu sii de, i ye ɲiŋ fo jumaa ɲolu le, wala i be muŋ woosii niŋ muŋ woosii le ke kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la agri minister wala minister meŋ marata n na senoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye laahidoo taa senelaalu ye de, a ko a be i ɲaa joo fita la le. Jumaa le mu ɲiŋ minister ti, wala muŋ ne ye a tinna a ye wo fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la, Senegal la president Macky Sall, a ye order dii wala a ye kaŋo dii, a ko de, Senegal aniŋ Gambia teema border soroŋo meŋ bi jee, a ko a si daŋ saayiŋ meŋ tariyaata, muŋ ne ye a tinna Macky ye wo fo wala a ye a fo mintoo le, a bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la ko imaamoo meŋ be Lass Wharf, jaameŋo doo meŋ ye a loŋ ko a be Banjul ne, a ye kumandiroo ke de, a ko Hamadiyanoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ko silandaa baa le mu i ti niŋ i naata diinoo la karoo la, muŋ ne ye a tinna a ye wo fo wala imaamu jumaa le mu ɲiŋ ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la ko Gambia Gambia diŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be UK walla jamaa lo Angleterre. I ko jamaa bi jee fintita i ye protest walla i ye gerewo ke jee de. Muŋ ne ye a tinna i ye gerewo ke, aniŋ i ye muŋ encounter walla i ye muŋ koleyaa kuu le soto jee biriŋ i be gerewo la. Ali be a moyi la bii kibaarolu to. Kibaarolu to, ali be a moyi la ko Latrikunda marché walla juloolu meŋ ye a loŋ ko waafirilaalu meŋ be Latrikunda marché to, i be woosii kaŋ baake, baake, baake. I ko mansakundaa ye naamoo meŋ lee i kaŋ meŋ mu tax ti, i ko a ye i batandi baake le, anduŋ i te a joo noo la, i be muŋ ne fo kaŋ, wo fanaŋ bi naa le bii kibaarolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jawara. Baraka baake ka duŋ kibaarolu ɲiŋ kono doroŋ, a ko 15 arrested burning down Guinean embassy. Lamin Cham wo le ye a safee Standard Newspaper, a ko moo miŋ ye a loŋ ko wo le siyaata moo 15 ti, miŋ ye a loŋ ko i jikita ko wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i bota ate ɲiŋ Guinea Conakry. I ko poliisoolu ye wolu le muta kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ arijuma luŋo i ye sobikoo ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i boyinkaŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke i la ambassador la bundaa to, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le Guinea la ambassador ti, meŋ mu Guinea Conakry la ambassador ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be siiriŋ tooyaa la ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko faŋ ɲiŋ ate ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i boyinkaŋo ke daameŋ, daameŋ ye a loŋ ko i la ambassador be wo le to. I ko a mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be ate ɲiŋ Gambia maafaŋo ɲini la, niŋ i naata ate ɲiŋ kooloolu la siloo ɲiŋ faŋ kaŋ i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ moo 15 miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le muta. I ko musu fula be wolu kono le i ye a yitandi. Ate ɲiŋ kibaari taalaa a ko a be diyaamu kaŋ waatoo meŋ police PRO ye ate ɲiŋ kunuŋ meŋ mu Assistant Superintendent Lamin Jai ti. Standard Newspaper ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ ke, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ well coordinated. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kuwo ɲiŋ koroosi baake, i ye a jiibee anduŋ i ye a ke nuŋ hakili tenkuŋ baa le fanaŋ kono a ye a yitandi. I ka a tentendi ka a fo waatoo meŋ na, a ko ate ɲiŋ musu fuloolu ɲiŋ, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲaatiliŋ ate ɲiŋ moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le be kantaroo ke kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ka a fo faŋ i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko itelu be suuraniŋ kayitoo doolu le la ka bo ate ɲiŋ embassy, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ ɲaama faŋ, ɲinnu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko tereŋo kono, kabiriŋ i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a kamuta i ye bundaa yele ate ɲiŋ moo fuloolu ɲiŋ ye, puru wolu si tambi naŋ konoto doroŋ, i ko ɲiŋ moo jamaa baakataŋolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i fayi naŋ ate ɲiŋ koridaa ɲiŋ kono, meŋ mu ate ɲiŋ embassy la koridaa ɲiŋ faŋ kono, meŋ naata sababu ate ɲiŋ tiɲaaroo la ofisoo ɲiŋ kono i ye a yitandi. I ko feŋ jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko a janita naata nuŋ ko a maŋ ke a bee ti. I ko siiraŋolu fanaŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye i tiɲaa nuŋ baake ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ i be reinforcement o soto la walla nuŋ i be semboo soto la puru ka naa i kutu ate ɲiŋ moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le boyita i la embassy kaŋ i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na i ko ate ɲiŋ poliisoolu ɲiŋ faŋ, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ko itelu maŋ a loŋ daliiloo miŋ ye a saabu fo ate ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu ate ɲiŋ Guinea Conakry diŋolu ti, i boyita i la ambassador kaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu be bankoo ɲiŋ kaŋ, walla tumaa la koridaa kaŋ i ye a yitandi. Bari faŋ i ko moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le mu koroosirilaalu ti. I ko daliiloo miŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ kuwo ɲiŋ kooma, wo le mu faŋ ate ɲiŋ referendumoo miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ president meŋ be Guinea Conakry, Alpha Condé, a be meŋ kumandi kaŋ kunuŋ, i ko wo le ye a kuwo ɲiŋ saabu de. Bari i ko ate ɲiŋ referendumoo faŋ a naata ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a sawundi le fo ɲaato domandiŋ ke. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Guinea Conakry la oppositional party keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a kuwo ɲiŋ i ye a bayi baake, anduŋ a kuwo ɲiŋ fanaŋ i ye a bayi baake. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi ko ate ɲiŋ president miŋ ye a loŋ ko wo le Alpha Condé ti, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be kata kuwolu ke kaŋ ne puru ka a je ko bankoo la marali kitaaboo miŋ ye a loŋ ko wo le be ate ɲiŋ Guinea Conakry puru ka a faliŋ ka a je ko a si ate ɲiŋ third term walla tumaa ate ɲiŋ term sabanjaŋo ke mansayaa la i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na i ko a be kuma kaŋ ate ɲiŋ boyinkaŋo la waatoo meŋ na, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ police PRO ti, Assistant Superintendent Lamin Jai, i ko a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ incident o ɲiŋ walla tumaa kuwo miŋ ye a loŋ ko a keta, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a jaahaloo warata baake, anduŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ a kamuta moo jamaalu bi jee walla tumaa moolu miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke le, ko faŋ ate ɲiŋ diplomate walla tumaa moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ la bankoo tooyaa la jaŋ, a kamuta i boyita wolu le kaŋ i ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama faŋ walla tumaa a la koridaa kaŋ i boyita wolu le kaŋ a ye a yitandi. A ko ɲiŋ ɲaama faŋ a be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a be ate ɲiŋ mantaa beŋo taa la ka kumandiroo ke ate ɲiŋ diplomate la, mennu ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ la bankoo tooyaa la bankoo ɲiŋ kaŋ, ka a fo i ye faŋ ko i la resident walla tumaa i la sabatidilaalu niŋ i la dookuu bundaalu, a be ke la dulaa le ti daameŋ ye a loŋ ko i be tenteŋ na waatoo bee la puru ka jee tankandi a ye a yitandi. A ko faŋ a kamuta ate ɲiŋ isolated incident ke, ate ɲiŋ boyinkaŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka ke kiidee kono, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye karaŋo bundaa naa fee naŋ ntelu ye le, anduŋ a kuwo ɲiŋ fanaŋ m be a taa la niŋ soobeyaa baa le, i ko police PRO ye a yitandi. I ko police PRO a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko ate ɲiŋ video footages, walla a kamuta nataaloolu moolu ye meŋ ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲinnu be ɲiŋ boyinkaŋo ke kaŋ nuŋ. A ko mu moment of madness le, a kamuta keeɲaa le yitandi. Keeɲaa miŋ ye a loŋ ko a kamuta taraŋ fambuloo maŋ tara noo, walla tumaa i maŋ tara noo i fambulu baake wo time o de. Wa bayiri faŋ a yitandi faŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a kamuta moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ ate ɲiŋ feŋolu fayiŋ fayiŋ kaŋ banta, i be wuuriŋ wuuriŋ kaŋ i faŋ ti ate ye a yitandi. I ka a tententa ka a fo waatoo meŋ na ko motoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko be looriŋ ate ɲiŋ embassy faŋo la bundaa ɲiŋ to, walla tumaa a daa la nuŋ jee. Wo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo la weeroolu ɲiŋ, i ye wolu bee tee nuŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ itelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a kamuta ate ɲiŋ attack walla tumaa boyinkaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le faŋ keta, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ itelu maŋ a loŋ faŋ fo ate ɲiŋ dookuulaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be ate ɲiŋ embassy ɲiŋ to, fo doolu baramata a kuwo ɲiŋ kono walla tumaa i si mantaroo soto a kuwo ɲiŋ kono. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ wo sabatindi i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le ko moo 15 miŋ ye a loŋ ko walla tumaa meŋ siyaata wo ti, miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a jiki ko wolu mu Guinea Conakry diŋolu le ti, mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye i muta le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko i la embassy walla tumaa ambassador miŋ ye a loŋ ko wo le bi jaŋ, i boyita a la koridaa kaŋ, a fintita Standard newspaper bala. Ka continue kibaaroolu la, Point newspaper ye a safee la kibaari taalaa Jarra Cham, i ko vendors walla waafirilaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Latrikunda marsee to, i be kumandiroo ke kaŋ walla i be woosii kaŋ mansakundaa ye, i ko de i ye tax meŋ lee kaŋ walla meŋ mu naamoo ti, i ko de a seerita baake le, anduŋ i be kumandiroo ke la puru i si a talaa, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko i ko de, mansakundaa, i ka meŋ kaniŋ walla i ye meŋ lafaa saayiŋ teŋ, i ko de itelu ka meŋ joo nuŋ kari wo kari wo le mu dalasi 300 dalasi 50 ti. I ko bari saayiŋ de, mansakundaa ye a lafaa le dalasi 500, i ka wo le joo, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye i batandi baake niŋ i naata i la waafiroo la aniŋ julayaa karoo la Latrikunda marsee to. Kaatuŋ, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko de, a ye itelu batandi baake le. A ko tooɲaa, i maŋ balaŋ ka a joo, meŋ mu ɲiŋ kuwolu ti, walla ɲiŋ lafaaroo i ye meŋ laa i kaŋ teŋ. A ko bari i te a noo la, kaatuŋ niŋ i ye a juubee, itelu ka meŋ fiiri, a daŋo dooyaata baake le. Niŋ mansakundaa naata ka lafaaroo ke kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko a bota dalasi 300 dalasi 50, ka a lafaa fo dalasi 500, ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye bataa kuwo le kaŋ baake le. A ko anduŋ niŋ i ye a juubee, ɲiŋ niŋ dalasi 10, dalasi 10, luŋ wo luŋ, i ka meŋ kani i bulu, ɲiŋ niŋ wo maŋ kiliŋ de. A ko kaatuŋ wo dalasi 10 faŋo i ka meŋ fo teŋ kani luŋ wo luŋ, niŋ i ye wo kafu ɲoo ma kari wo kari, wo mu dalasi 300 le ti, wo niŋ ɲiŋ 500 maŋ kiliŋ. A ko woto itelu ye bataa kuu jamaa le soto jee meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ kaŋ. A ko tooɲaa, itelu maŋ balaŋ ka ɲiŋ joo. A ko bari kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko de, itelu de, a ye i batandi baake le, i la spokesperson walla meŋ ka diyaamu Latrikunda marsee tooyaa la, Abdoulaye Kamara, a ye a fo kibaari taalaalu ye. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko a ko KMC, wo meŋ ye a loŋ ko Kanifing Municipal Council, a ko itelu ye sinfaa jamaa taa puru i niŋ i la officerolu walla i la alifaalu puru i si sii i ye ɲiŋ kuwo discuss, i ye a kacaa, a ko bari hani saayiŋ a maŋ ke noo de. A ko bari de, meŋ mu itelu la problemoo ti saayiŋ teŋ, a ko i lafita KMC ye meŋ suutee, walla mansakundaa ye meŋ suutee, wo le mu tax ti de, walla naamoo meŋ be laariŋ kaŋ, a ye i batandi baake le. Ka bo dalasi 350 ka taa dalasi 500, a ko wo ye itelu batandi baake le. Anduŋ luŋ wo luŋ i ka dalasi 10, dalasi 10 mennu joo, a ko niŋ i ye wo kafu ɲoo ma de, kari wo kari wo fanaŋ mu dalasi 300 le ti, wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye bataa kuwo le kaŋ baake le. A ko ɲiŋ waafilaalu meŋ ye a loŋ ko wolu be marsee to jee, wolu ka dalasi 20 ne joo luŋ wo luŋ, aniŋ ɲiŋ doo maŋ kiliŋ. A ko wolu bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye bataa kuu baa le le kaŋ, Mister Kamara ye a fo kibaari taalaalu ye. A ko tooɲaa, m maŋ balaŋ KMC ma de, m maŋ balaŋ mansakundaa ma. A ko bari n na problemoo meŋ ti, n te a noo la, kaatuŋ kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko a be m batandi la le. Nte ɲiŋ tax ye meŋ ye a loŋ ko i ye a laa n kaŋ teŋ, ntelu te a noo la de, a ye a fo kibaaroo to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko de, a ko n lafita, we want KMC to understand our problem. N lafita KMC a si n na suuloolu loŋ, kaatuŋ kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko a be m batandi la le. M maŋ balaŋ i la kumakaŋo la walla i la demand walla i la kuwolu meŋ ye a loŋ ko i lafita ŋa a ke teŋ, niŋ i naata naamoo lafaa la. A ko bari ntelu te a noo la, wo le ye a tinna m be diyaamu kaŋ, Mister Kamara ye a fo. I ko moo doo meŋ ye a loŋ ko ate le diyaamuta musoolu tooyaa la jee, i ka a fo a ye Fatou Njie. A ko de, problemoo meŋ be itelu kaŋ teŋ, a kabakuyaata baake. Kaatuŋ niŋ i ye a juubee, ɲiŋ lafaaroo meŋ ye a loŋ ko KMC ye a ke teŋ walla mansakundaa ye a lafaa, i la tax, niŋ ka bo dalasi 350 ka taa dalasi 500. A ko i ye bataa kuu jamaa le soto jee. A ko tooɲaa i maŋ balaŋ de, a ko bari i fanaŋ te a noo la, ate fanaŋ ye wo kuma kiliŋolu fo. Fatou konteeta ka a yitandi ko de, a ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko de a ye i batandi baake. A ko kaatu niŋ i ye a juubee, itelu ka naa i la dépenseolu le ɲiniŋ ɲiŋ marsee to, puru niŋ i ye meŋ kafu ɲoo ma, i ye taa i niŋ i la dimbaalu ye a domo. A ko bari niŋ a tara KMC walla mansakundaa naata ka ɲiŋ naamoo lafaa teŋ, ka bo dalasi 350 ka taa dalasi 500, wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye bataa kuwo jamaa le kaŋ. I ko Fatou biriŋ a ye wo fo doroŋ a ɲaa joojolonta. A keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake, Latrikunda marsenkoolu ye a fo. I konteeta ka a yitandi ko de i be KMC kumandi la, i si juubeeri ke i la ɲiŋ kuwolu la. Kaatuŋ, ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye itelu batandi baake le, i be KMC kumandi kaŋ. I ko bari Kanifing Municipal Council, i la market manager, walla moo meŋ ye a loŋ ko ate le marata marsee la, i ka a fo a ye Momodou Njie. A ko de, ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko increasement walla lafaaroo le mu, a maŋ ke Latrikunda marsee dammaŋ ti. Bari marsee 19 mennu bee be KMC koto, i ye bee la naamoo lafaa le. A ko de, ɲiŋ naata tumoo meŋ na, niŋ i ye a juubee, a ko kantiŋo i ka meŋ dii Gambiyanoolu la walla moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee. A ko jamaa bi jee, i fanaŋ ka taa i la kantiŋolu luwaasee le, i ka taa kodoolu kaniŋ moolu bulu meŋ ye a loŋ ko a ka siyaa baake. Wo le ye a tinna faŋ KMC fanaŋ ye a je ko de, ka kantiŋolu lafaa a jarita le. Kaatu niŋ i ye a juubee, kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko itelu fanaŋ doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i ka kantiŋo taa KMC bulu, wolu fanaŋ ka taa ke julayaalaŋo ti, i fanaŋ ka taa luwaasee moolu bulu, i ka taa kodoo laa moolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ka seer baake, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko de, a ko de, ɲiŋ mu General Council resolution le ti. A ko de, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko de, council la general kuwo le meŋ ye a loŋ ko kambeŋo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara Latrikunda marsee dammaŋ kaŋ. Bari marsee 19 meŋ ye a loŋ ko wolu be KMC le, a be laariŋ wolu bee le kaŋ. I ye naamoo lafaa ɲinnu bee le kaŋ. A maŋ ke Latrikunda dammaŋ ti. Woto kuu le meŋ ye a loŋ ko de, resolution walla luwaa le mu, meŋ ye a loŋ ko KMC le ye a fintindi, puru ka naamoo lafaa, i ko a ye a fo kibaari taalaalu ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na doroŋ, a ko mayor call for calm over Alban Market arson threat. Lamin Cham wo le ye a safee Standard newspaper, i ko mayor miŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul, Rohey Malick Lowe, i ko ate aniŋ a la management miŋ ye a loŋ ko wolu le be ate ɲiŋ council ɲiŋ to, i ko wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye kumandiroo ke puru ka a je ko mennu ye a loŋ ko wolu le ka waafiroo ke ate ɲiŋ Banjul marché to, waranto mennu ye a loŋ ko wolu le be Banjul, puru i si ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye tenkuŋo taamandi aniŋ muɲoo. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko ate ɲiŋ social media waranto jamaani labaŋ bundaa ɲiŋ to, dandarilaaloo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a fintita nuŋ, ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ Albert Market miŋ ye a loŋ ko wo lemu Banjul na ɲiŋ marché wo ɲiŋ ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i la feŋo bi jee, miŋ ye a loŋ ko feŋ kendoo le, aniŋ feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko buloo si a ɲika noo, i si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si i bondi jee. I ko a fintita nuŋ ate ɲiŋ kunuŋ meŋ keta dimaasi luŋo ti. I ko ate ɲiŋ audio ɲiŋ waranto kumakaŋo ɲiŋ, i ko i ye a sutuyandi moo doo la miŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi Bakary Tarawale le la, anduŋ i ko faŋ Gambian diŋo le miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ ate ɲiŋ America bankoo kaŋ ne, i ye a yitandi. I ko faŋ ate ɲiŋ kalaamiroolu miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko ate ɲiŋ Tarawale aniŋ fanaŋ a la moolu miŋ ye a loŋ ko i ye moolu le toofo. I ko mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye moolu tutu ate ɲiŋ Banjul, miŋ ye a loŋ ko wolu mu agentsolu le ti, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ audio ɲiŋ kabiriŋ a release ta waranto i ye a bula nuŋ waati 72 koolaa. I ko ate ɲiŋ centre, i ko ɲiŋ audio ɲiŋ a la fintoo ɲiŋ, a naata naa waati 72 koolaa. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ marché baa miŋ ye a loŋ ko wo le be Basse, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko dimbaayaa wo bee jani, daamiŋ ye a loŋ ko i foota nuŋ million jamaa la jee, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ audio ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le fintita, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye coocoo baa wulindi nuŋ ate ɲiŋ capitaloo ɲiŋ to. Daamiŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ moo keme jamaalu bi jee, i taata ate ɲiŋ jamaani labaŋ bundaa ɲiŋ to ka i la niikuyaa yitandi. Aniŋ suuloo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. Ka a fo faŋ ko i la marché wo ɲiŋ ka silandikoo be i la marché wo ɲiŋ jani la, i ye a yitandi. Bari i ko Rohey Malick Lowe Standard newspaper ko a be kuma ke waatoo meŋ na ate ɲiŋ suuta tambilaa, i ko a ye a yitandi faŋ ko itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i taata Banjul la command le, waranto poliisoolu la bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le be ate ɲiŋ Banjul, ka ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ ka a dantee i ye, anduŋ faŋ ate ɲiŋ Gambianoolu aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ate ɲiŋ Banjul be lamaniyandi la baake, ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ office, ate la office, aniŋ fanaŋ kansuloo miŋ ye a loŋ ko wo le be ate ɲiŋ Banjul, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be dookuwo ke la waatoo bee la, ate ɲiŋ ka a je faŋ ko ate ɲiŋ marché wo ɲiŋ ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si tankandi. Bari fanaŋ i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ security forces miŋ ye a loŋ ko wo lemu tankoo la moolu ti, i be a kata la baake puru ka a je ko ate ɲiŋ marché wo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul, a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be tankandi la waatoo bee la. Naata nuŋ ko silandiri kumoolu le miŋ ye a loŋ ko a mu miirali kumoolu le, waranto a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la le, i si a tankandi waatoo bee la, i ko a ye a yitandi. I ka a tentendi ka a fo waatoo meŋ na ɲiŋ ɲaama faŋ, i ko a ye ate ɲiŋ public wala jamaa ɲiŋ ti, aniŋ state authorities miŋ ye a loŋ ko wo lemu ate ɲiŋ bankoo la dookuu bundaalu ti, puru ka a je faŋ ko waatoo bee la, i niŋ ate la office ɲiŋ buloo si tara ɲoo bulu, puru ka a je ko bayiri itelu lemu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ marché wo ɲiŋ a be karafariŋ itelu le, waranto itelu le ka a jiibee, niŋ i naata naŋ ka kibaaroo janjandi, kuwolu meŋ je ko ate ɲiŋ siifaalu sakantumaa ate ɲiŋ silandiri kumoolu, i ko a ye a fo. I ko Rohey Malick Lowe a tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko ɲiŋ ɲaama faŋ ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka a je faŋ miŋ ye a loŋ ko wo le kummaayaata ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ simfaa ɲaa a ɲanta ka taa ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono le, puru ka a je faŋ ko kuwolu ka kijafaroo ɲiŋ, waranto kuwo miŋ ye a loŋ ko a masilaŋo warata moolu kaŋ baake, a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kana futa komi i ye a dantee ɲaameŋ, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ ɲaama faŋ miŋ ye a loŋ ko wo lemu député ti ate ɲiŋ Banjul, i ka meŋ kumandi Fatoumata Tumang-Njie la. I ko a fanaŋ keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye safeeroo ke a la Facebook kaŋ, ate ɲiŋ silandiroo ɲiŋ ka a condemn waranto ka a bayi, a fintita Standard newspaper bala. Kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le Rohey Malick Lowe miŋ ye a loŋ ko i ko wo lemu mayor ti reste ate ɲiŋ Banjul. I ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumandiroo ke moolu la puru i si muɲa. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko silandiroolu fota ko ate ɲiŋ Banjul marché wo miŋ ye a loŋ ko wo lemu ate ɲiŋ Albert Market be jee jani la, a fintita Standard newspaper bala. Ka continue kibaaroolu la, hani saayiŋ Point newspaper wo le be n bulu. I la kibaari taalaa Ismaila Sonko, a ye a safee ko imaamoo, i ka meŋ ka a fo a ye ko Ibrahima Silla, meŋ be Lass Wharf, jaamewo doo miŋ ye a loŋ ko a be Banjul South le. I ko wo le ye kumandiroo ke de, a ko Ahmadiyyan Muslim Jamaat, miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko silandaa baa le mu i ti i la kuwo la de Islaamoo kono Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I ko Imaamu Ibrahima Silla ye a fo. I ko Ibrahima Silla, biriŋ a be diyaamu la, a ye ɲiŋ fo tumoo meŋ na, ɲiŋ February karoo tili 28, biriŋ a be diyaamu la a la jumaluŋ kawandoo, a ye meŋ ke a la jaamewo to Lass Wharf jee. A ko niŋ i ye a juubee, Ahmadiyanoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ko moo fula le ye i naa fee bankoo kaŋ jaŋ, ka bo naŋ Nigeria bankoo kaŋ. A ko anduŋ a keta waatoo meŋ na, wo le mu Farama Singhateh la jamaanoo, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ko de, bari biriŋ i naata aniŋ saayiŋ teema, i spread, i janjanta bankoo kaŋ. De, i la majority, miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ, i bota daamiŋ daŋ, wolu le musilimoolu le ka faliŋ ka ke Ahmadiyanoolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye a fo. A ko bari i la taroo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a jarita siloo la de. Kaatu niŋ i ye a juubee, siloo walla jigilatewo ye wo dammaa le naa fee Islaamoo kono. A ko Ahmadiyyan Muslim Agency, meŋ mu Ahmadiyanoolu ti, wolu ye wo dammaa le naa fee diinoo kono jaŋ. I ko imaamoo ye a fo. Imaamu kontineta ka a yitandi ko, a ko i ka Ahmadiyanoolu ka ɲiŋ waatoo meŋ taa, walla i ka ɲiŋ too meŋ use, ka a fo Ahmadiyyan Muslim. A ko wo de, wo mu cover up le ti. A ko i ka i faŋ sansa wo la doroŋ. A ko bari tooɲaa tooɲaa, Ahmadiyanoolu, non-believer le mu i ti, wo le mu, i maŋ believe Islaamoo la, walla i maŋ believe diina la. Wo le ye a tinna faŋ i ka musilimiyaa taa ka i faŋ sansa a la. A ko bari a be kumandiroo ke la moolu la, i si hakkiloo tu baake Ahmadiyanoolu la kuwo la. Kaatu niŋ i ye a juubee threat walla silaŋo ye wo le naa fee musilimiyaa kono jaŋ. A ko moo jamaa bi jee i ka ke Ahmadiyanoo ti walla i ka taa ka saŋ ka ke Ahmadiyanoo ti. Feŋ maŋ a ke fo naafuloo. A ko kaatu i ka naafuloo le taa, kaatu ka taa maalu botoo saŋ moolu ye aniŋ kuu koteŋolu, i ka i la diinoo balundi wo le la. A ko wo ye a tinna faŋ moo jamaa bi jee i ka taa ka ke Ahmadiyanoo ti. A ko bari musilimoolu ɲanta i hakkiloo tu la baake baake, Imam Silla ye a fo. Imam Silla kontineta ka a yitandi ko de, a ko de, Gambia jaŋ, niŋ i ye a korosi, musilimoolu le siyaata jaŋ. Anduŋ i ɲanta katakuwo bee ke la ka i faŋ jamfandi hammadiyanoo la. Kaatu niŋ i ye a juubee, faith le mu ti walla diinoo le mu miŋ ye a loŋ ko de i maŋ believe Islamoo la walla i maŋ ke musilimoolu ti. Bari i ka misilimiyaa taa puru ka i faŋ cover walla puru ka i faŋ sansa la. Kuu le mu miŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta balaŋ na a la le. A ko misilimoo bee, misilimo wo misilimo, i sonta ko de, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ate le mu kiilaariyaa moo labaŋo ti ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. Kiilaariyaa moo te naa koteke niŋ a bota Muhammad la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko misilimoolu bee ye wo loŋ ne. A ko woto de, a be kumandiroo ke la puru moolu bee si tara looriŋ wo kaŋ, ka hammadiyaŋ misilimo diinoo, ka jamfa a la. Kaatu diinoo le mu miŋ ye a loŋ ko de, i maŋ believe walla i maŋ ke misilimoolu ti. Kaatu i ka misilimiyaa taa ka i faŋ sansa la, Imam Ibrahima Silla ye a fo, imaamoo miŋ ye a loŋ ko ate be Lass Wharf le, Banjul South. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na doroŋ, Standard Newspaper hani bii wo le be n bulu. A ko after 40 years, Barrow inaugurate 121 kilometer highway. Tabora Bojang wo le ye a safee Standard Newspaper, a ko President Adama Barrow wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko 2016, ate falindiroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ meŋ mu mansakundaa falindiroo ɲiŋ ti. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ate ɲiŋ wuuri kenseŋo ɲiŋ ti, bari a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo le Gambiyanoolu la baluu ɲaa ɲiŋ ko falindi baake. Sakontumo mennu ye a loŋ ko i buloo maŋ i koo beŋ, i ko President Barrow ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na ate ɲiŋ siloo ɲiŋ na yeleroo ɲiŋ to, wo le tumaa ka a kulli dulaa ɲiŋ to. I ko ate ɲiŋ siloo miŋ ye a loŋ ko a tarata kaaɲaŋ kilometer 121. Miŋ ye a loŋ ko faŋ niŋ i ye a hayma ate ɲiŋ naafuloo to, a bi taa kaaɲaŋ na dollar kodoo 61.9 miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le ate ɲiŋ Lamin Koto Pasama siloo ɲiŋ ti. Daa miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ tundoo ɲiŋ na Sonkoduu karoo aniŋ i la Kaabu karoo, a be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be wolu coki la ɲoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu North and South ti, i ye a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na miŋ ye a loŋ ko wo le mu President Adama Barrow ti, a ko a la presidency hani a tara nuŋ ko a banta bii daa, ate ɲiŋ kunuŋ dammaa la. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be too kende tu la, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ sila soobee a ye wo dookuu ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ye a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na a ko a la mansakundaa ɲiŋ, i mu mansakundaa le ti miŋ ye a loŋ ko i la loo dulaa ɲiŋ i be a bambandi la baake. Ka a je ko Gambiyanoolu la baluu ɲaa ɲiŋ wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be wo sembentuyandi la anduŋ ka a sikandi santo. Bari a te daŋ na wo dammaa la, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ economic growth, puru ka a je ko bankoo la fankoo ɲiŋ, ka wo fanaŋ sembentuyaa aniŋ ka dookuu bundaa yele ate ɲiŋ moolu ye bankoo kaŋ, a ye a yitandi. A ko ate ɲiŋ noise makers miŋ ye a loŋ ko wolu le ka tu ate ɲiŋ coocoolu la doroŋ, a ko i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i tenteŋ i la coocoolu la, a ye a yitandi. Bari a ko itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko itelu be tenteŋ na i la dookuwo la, i ko President Barrow ye a yitandi. A ko we will continue to construct more roads. Ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko m be tenteŋ na ka sila jamaalu dookuu, bridge jamaalu bi jee m be wolu dookuu la. Aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ kuraŋo be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko m be a dii la ate ɲiŋ Gambiyanoolu bee la. Sakontumo moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i buloo maŋ tara i koo beŋ baake, ka a ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na a ko the change should not only be about making noise. Falindiroo ŋa meŋ ke, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka daŋ ate ɲiŋ coocoo kenseŋo la. Bari faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲanta ka meŋ ke, wo le mu ka a je ka dookuwo ke aniŋ yiriwaa waatoo bee la, puru ka a je ko Gambiyanoolu la baluu ɲaa ŋa wo falindi waatoo bee la, i ko President Barrow ye a fo ate ɲiŋ Lamin Koto Pasama kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be ate ɲiŋ siloo daa yele kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko President Barrow a ye ɲiŋ fo faŋ, i ko kabiriŋ a ye ɲiŋ kumakaŋolu fo, i ko cheering crowd, ate ɲiŋ moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i wuruta nuŋ baake ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na i ko ate ɲiŋ priority, ate ɲiŋ project o ɲiŋ a la suuloo ɲiŋ faŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i lafita ka a ke, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a tuta kataŋ kataŋ na kooma. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko 1997, a ko waatoo miŋ ye a loŋ ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a la musoo mu nuŋ ticoolu ti wo maafaŋo ɲiŋ na. Anduŋ wo ye a saabu faŋ fo a la musoo naata i foɲo ate ɲiŋ dookuwo ɲiŋ na. Feŋ te fo siloo ɲiŋ na keeɲaa ɲiŋ na jawuyaa, a ye a yitandi. I ko President Barrow a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a seneyandi n na musoo ma nuŋ baake. Ka a fo a ye faŋ nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ taa nee jiibee la koteke ate ɲiŋ Pasamas. Bari nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kuwo meŋ keta n na ate ɲiŋ siloo kaŋ, suuta fula kuwo ke ate ɲiŋ taama kiliŋo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a bataa warata n fee baake, a ye a yitandi. I ko President Barrow a ko wo ɲaama le faŋ a la musoo naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata i foɲo a la dookuwo ɲiŋ na, a keta ate ɲiŋ buŋ kono musoo ti, tubaaboolu ka meŋ kumandi housewife la, a ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na a ko thanks to this project. A ko ɲiŋ project soobee wo bii m be ka tenturoo fo a ye ate ɲiŋ project o kaŋ bii. Ka a je faŋ ko ate ɲiŋ kuwolu miŋ ye a loŋ tumo balandaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be siloo kaŋ mennu ka moolu mantoora puru ka taa wo maafaŋo ɲiŋ na, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a banta bii, a ye a yitandi. I ko a la official address wo le tumo kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko President Barrow a ye wo le fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ko a ko Lamin Koto Pasama siloo ɲiŋ faŋ, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a be bandiroo ke la, aniŋ fanaŋ a te daŋ na wo dammaa la, bari a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ dammaalu teema ka n coki puru ka a je faŋ ko ate ɲiŋ moolu si jaati kendeyaa la bundaa, i si sutiyaa noo jee wo le tumo ka jee soto noo kata baake. Bari fanaŋ karaŋo la bundaa aniŋ fanaŋ ka a je faŋ ko moolu dammaalu la taamaŋo ka bo tundi doo kaŋ ka taa tundi doo kaŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be wo sooneyandi la baake, a ye a yitandi. Julayaa niŋ safaaroo fanaŋ a ko a be a buloo duŋ na wo fanaŋ koto siloo ɲiŋ na dookuwo ɲiŋ keta ɲaameŋ, a ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na a ko fanaŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ agriculture miŋ ye a loŋ ko wo le mu senoo la fannaa ti, ɲiŋ tundoo kaŋ a be a sembentuyandi la baake. Bari a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ ate ɲiŋ mansakundaa la, a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ mansakundaa la projectolu miŋ ye a loŋ ko niŋ i naata ate ɲiŋ dandaŋo la fannaa la, wo le tumo n na santoo la fannaa la, ka wolu sembentuyaa wo le tumo ka i tariyandi, wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ President Barrow a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye tenturoo niŋ jayiroo fayi ate ɲiŋ Saudi Fund kaŋ, Kuwait Fund aniŋ bundaa koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye i buloo duŋ ate ɲiŋ dookuwo ɲiŋ koto, puru ka a je noo faŋ a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si ke noo, a ye a yitandi. A ko this is a laudable contribution. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo bee ɲanta, wo le tumo mu ɲanta ka seewaa a kuwo ɲe, warantumaa kuu le miŋ ye a loŋ ko a mu feŋ ne ti a seewoo warata baake, anduŋ fanaŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko achievement le mu, warantumaa kuu le miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate ɲiŋ National Development Plan miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la yiriwaa feeroo ɲiŋ ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko simfaa ɲaa baa a ye wo le taa kuwo ɲiŋ to a ye a yitandi. I ko Minister of Works miŋ ye a loŋ ko wo le mu Bai Lamin Jobe ti, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ a ye a yitandi ko ate ɲiŋ siloo ɲiŋ na baŋo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko naafuloo i ye meŋ hayma miŋ ye a loŋ ko wo le bi taa kaaɲaŋ na dollar kodoo 70,000, wo mu feŋ ne ti, dollar kodoo miliyoŋ 70, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a naata naa baŋ ne, a ye a tara nuŋ ko a maŋ wo kodoo bee domo a ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama faŋ a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko sanji 40, a siita faŋ mansakundaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita, i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka feeroo landi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to waatoo bee la, warantumaa i ka tara bayi kaŋ, warantumaa i ka tara jiibee jiibee kaŋ. A ko ɲiŋ kamma la faŋ ɲiŋ baŋo miŋ ye a loŋ ko wo le keta ate ɲiŋ siloo ɲiŋ na saayiŋ teŋ, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta dulaa tee le de, niŋ a be a fo la a ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama faŋ a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be a fo la le ko ɲiŋ project o ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta achievement baa le, warantumaa feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko yiriwaa baa le niŋ i naata President Adama Barrow la mansakundaa la, and no one can erase it, moo maŋ taa wo tutu noo la, ko President Barrow la yiriwaa kuwo le ɲiŋ ti a ye a yitandi. A ko the road, warantumaa ate ɲiŋ road contractor miŋ ye a loŋ ko wo le ate ɲiŋ siloo ɲiŋ dookuu, ate ɲiŋ Ali Razid, i ko a fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a kumata ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ko ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ate ɲiŋ maafeŋo ɲiŋ na, ate ɲiŋ sanji 20, warantumaa sanji 24, i be ate ɲiŋ siloo ɲiŋ enjoy la, anduŋ a ye a tara nuŋ ko a keeɲaa ɲiŋ be keekuuriŋ baake a ye a yitandi. A ko fanaŋ ate ɲiŋ kolpooti 100, kolpooti 20, wolu le be ate ɲiŋ siloo ɲiŋ kaŋ, aniŋ ate ɲiŋ drainage, puru ka a je ko jii nooriŋolu miŋ ye a loŋ ko mu ate ɲiŋ Bala Gaba Jahumba ti. I ko a fanaŋ keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maabeeta ate ɲiŋ inauguration ɲiŋ to. Anduŋ a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ project o ɲiŋ na achievement o ɲiŋ, warantumaa ate ɲiŋ project o ɲiŋ puru ka a je ko ka a kulli bii, a ko wo mu APRC taa le ti, warantumaa wo mu APRC la yiriwaa kuwo le ti a ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ cabinet ministers miŋ ye a loŋ ko wo le minister ti, ate ɲiŋ senior government officer, mansakundaa la kunu kumbalaa aniŋ fanaŋ representatives miŋ ye a loŋ ko wolu le bota bundaa koteŋo la. Ate ɲiŋ opposition GDC la ɲaatonkoo Mama Kandeh aniŋ moo koteŋolu bee maabeeta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ye a yitandi a fintita Standard newspaper bala. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le i ko President Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko a ye siloo doo kulli, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le ate ɲiŋ Lamin Koto Pasama siloo ɲiŋ faŋo ti. N naata nuŋ ko ŋa APRC la spokesperson soto ate ɲiŋ line o to, deputy spokesperson meŋ mu Dudu Jaateh, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono ka a ɲininkaa ɲiŋ aniŋ kuu koteŋolu la. Fo a ye a miira nuŋ ko faŋ President Barrow a la achievement o le ɲiŋ ti, wa bayiri faŋ Bai Lamin Jobe a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko President Barrow la achievement o le, anduŋ moo maŋ taa wo tutu noo la. N naata 94.7. Abaraka baake ka futa n fee programme o to ɲaameŋ. Abaraka baake, Jara. Mister Jah, ŋa a je ko a ka munta a meeta domandiŋ ke warantumaa sanji kiliŋ koomanto. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ birijoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wo kulli miŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi Senegambia Bridge la saayiŋ. APRC la top brass ye President Barrow criticize baake ka a fo a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka Yaya Jammeh la project olu kulli le, a ye a tara nuŋ ko a buka credit dii a la. This time around again, President Barrow a ye siloo ɲiŋ a ye a inaugurate le warantumaa a ye a kulli le, a ye a tara nuŋ ko faŋ i ko a maŋ credit dii. Fo i ye a miira nuŋ ko President Barrow a ɲanta ka credit dii le in this circumstance, warantumaa in this situation, m be ɲiŋ temboo meŋ to saayiŋ teŋ niŋ i naata ɲiŋ siloo ɲiŋ na kulliroo la? Abaraka baake, meŋ fo wo loŋ tooɲaa ti, ali ɲininkaaroo fanaŋ kummaayaata. I ye a loŋ moo lafita meŋ ke la, a te force noo la, surtout niŋ a maŋ lafi moo la. President Barrow a nene maŋ lafi Yaya Jammeh la, nte la jooyaa miiroo to a nene te lafi la a la. Bari a ye kuwo ke ɲaa wo ɲaa, moolu ye tooɲaa loŋ ne, surtout social media bi jaŋ ne. Miŋ ye a loŋ ko meŋ be keeriŋ, meŋ mu tooɲaa ti, meŋ keta kunuŋ. Moolu ka a dundi jee le, a be circulate kaŋ, moolu bee ye tooɲaa loŋ ne. A tuta ate le bulu. Niŋ a ye a fo, moolu ye tooɲaa loŋ ne, niŋ a maŋ a fo, moolu ye tooɲaa loŋ ne. Anduŋ moolu te buuɲaa, ke muta kende ke, a ka depend ne ite be meŋ fo la anduŋ i ka a ke moolu kalamutandi, ka a fo ko ɲiŋ noŋ tooɲaa ti, bari niŋ a lafita moolu nene la, tooɲaa wo lonta le fo a pareeta. Mister Jah, moo doolu bi jee i si a fo tit for tat is a fair game. Ka a fo doroŋ ko, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke kunuŋ, niŋ i ye a ke bii, a te ke la tana ti. Ko former President Jammeh kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be jee, i ko a naata buka credit dii Jawara la. Waatoo bee la i ko a ka tu wo dooyaa la le doroŋ. Niŋ i ko a maŋ credit dii Jawara, bundaa jumaa la? Alors, moo jamaa ka a fo ko, PDP la mansakundaa ye project jamaa le londi. Anduŋ nte ŋa meŋ loŋ, ŋa meŋ kalamuta, wo loŋ mansa buka wuli doroŋ a ye project londi. A ka tambi niŋ parliament la. Wolu le ka kuwo ɲiŋ ka biloo ratify ka a je ko ɲiŋ project kaari, jelu le be dépense la jee, kodoo be bo la muntoo, dontooroo loŋ baa wala sooroo loŋ, wolu le ka a jiibee ka soŋ pour kuwolu ye ke. Anduŋ nte ka ɲiŋ ne fo, niŋ a tara PDP ye project olu soto nuŋ, muŋ ne ye a tinna i maŋ daliiloolu tintindi, i ye kayitoolu bondi, duniyaa bee si a je ko ɲiŋ mu PDP la project. Bari niŋ i ko ŋa ŋaniyoo soto, wo dammaa, wo maŋ kaaɲaŋ. Bari i ye muŋ ne ke pour ka wo sotondi? Woto nte maŋ a miira ko kuwolu bee mu kiliŋ ne ti, ko meŋ tambita aniŋ meŋ be ke. I be muŋ ne fo la Bai Lamin Jobe, minister miŋ ye a loŋ ko wo le marata works la, walantuma dookuwo la fanaŋ, a la ɲiŋ kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo. A ko de project o ɲiŋ na achievement, wala no project o ɲiŋ a la dookuwo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta teŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko President Barrow la achievement ne, anduŋ moo maŋ taa wo tutu noo la. A la achievement ne mu, a timmata a la waatoo la le. Moo te wo soosoo noo la, moo te wo bayi noo la. Bari niŋ i ye kuu doo fo ko ɲiŋ ne mu a la achievement ti. Bari niŋ i ye kara doo jiibee, moo jikita meŋ na, aniŋ meŋ be keeriŋ, aduŋ baluwo a be koleyaariŋ ɲaameŋ. Woto a maŋ ɲaŋ na ka a fo ɲiŋ mu achievement ne ti. Haa, niŋ i ye a je falindiroo keta, moolu lafita meŋ na, hani bii, Gambiyanolu maŋ wo soto, woto a maŋ ɲaŋ na sisoo lifaa, ka sisoo konkoŋ foloo. A ka ke moolu fee controversy muluŋo ti. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko niŋ APRC ko ɲiŋ mu Yaya Jammeh la siloo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le dookuu, President Barrow fanaŋ si a fo nte la siloo mu ɲiŋ ti. A be kono Jaban siloo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be jee, President Barrow ka a konti a la achievementolu le kono, warantu a ka a la mansakundaa le ye wo dookuu. Aduŋ APRC fanaŋ ka wo kiliŋo le konti. Ite ye a miira jumaa le ye upper hand soto wo siloo ɲiŋ to, niŋ i naata achievement na fannaa la? Wo siloo, President Barrow te a fo la noo ate le taa mu. Wo duniyaa bee ye a loŋ ko wo mu APRC la mansakundaa la projectoo le ti. But sir, what will you say to this? Naata ko President Barrow ye wo fo le. Nte ka meŋ fo, n ko neeneeroo loŋ. Aduŋ ɲanta janke la wo la, wo la naŋ ko tooɲaa, i te a nuŋ noo la. Surtout kabiriŋ social media bi jaŋ, kayitoolu ka janjaŋ ne. Aduŋ waati jumaa le a commenceta, kodi jelu le dépenseta, moolu ɲaa ye a je le. Woto niŋ ite fintita ko ite le taa mu, a ka munta ko i lafita moolu neenee la, aduŋ ka kuma fo meŋ te tooɲaa ti, moolu maŋ ke too le ti saayiŋ. Okay, away from that, muŋ ne be developmentolu ti miŋ ye a loŋ ko wo le be unfold kaŋ, APRC saayinteŋ? Ali be paree kaŋ kuu siifaalu le kamma saayinteŋ, Mister Jah? N be kuu jamaa le prepare kaŋ, surtout carte fayoo la. A maŋ mee, last week doroŋ, moolu bota validation workshop miŋ ye a loŋ ko UN and Minister of Justice, wolu le ye a organize. Wolu niŋ International IDEA, aduŋ IEC, i bee le kafuta ɲoo ma ka validation workshop ɲiŋ organize pour ka a je ko the electoral laws, wolu be jiibee la kuu ke pour ka a dadaa kuu. Bari kuu fula bi jee miŋ ye a loŋ ko i lafita wo ke la, aniŋ i lafita doo bondi la, wo loŋ attestation. Wo loŋ miŋ mu alisaaloo niŋ seefoolu, i ka minnu dii kayitoolu la, pour ka a yitandi ko ɲinnu mu Gambiyanolu le ti. IEC, i be keloo ke kaŋ pour ka wo bondi. Aduŋ nte ŋa ka challenge ne, niŋ ko surtout minnu be sanke saatoolu to, niŋ i ye wo ke Gambiyan jamaa bi jee, i te i bali noo i la bankudiyaa la. Aduŋ fulanjaŋo wo loŋ ɲiŋ ballot paper kuwo, ka falindiroo ke, ka bo maabuloo ɲiŋ na ka taa ballot paper, i lafita wo londi la 2021. Aduŋ nte ka meŋ fo ko wo sutiyaata baake, moolu sulata waatoo la pour moolu se karaŋ ka a loŋ système mu meŋ ti, aduŋ meŋ ɲanta taama la. Aduŋ ɲiŋ ŋa ɲininkaari jamaa le ke jee pour gaalu ye a jaabi. Bari itolu ka meŋ fo, i ko pour ŋa luwaa londi foloo, janniŋ i be kuwolu koyindi la. Aduŋ ka meŋ yitandi la wo loŋ luwaa ka temboo le dii moo la. Niŋ luwaa loota, temboo be i bulu, waati doo bi jee moolu maŋ lafi feŋ na, a te faliŋ noo la koteke. A ka munta ko kuu le be kuwolu kooma, aduŋ wo ɲanta jiibee la. Moolu maŋ a fo ko falindiroo te ke la, bari 2021 wo sutiyaata baake. A baraka baake, Mister Jah, m be i soto la n na subsequent programmolu to. Thank you so much for joining us. Okay. A baraka baake, Dudu Jah, miŋ ye a loŋ ko wo le mu deputy spokesperson ti APRC. A ka munta President Barrow, a ye siloo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wo inaugurate le koteke. Bari a ka munta President Barrow, i ko saayiŋ a waati jamaa le bi jee niŋ a ye siloo inaugurate, i ka buka credit dii former President Yaya Jammeh le. Ite ye a moyi, ŋa a moyi ɲoo la, Bala Garba Jahumba miŋ ye a loŋ ko wo le mu minister ti miŋ ye a loŋ ko the same place, a fanaŋ ye wo le serve komeŋ Bai Lamin be nuŋ jee ɲaameŋ. A ye a fo le ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta ɲiŋ siloo ɲiŋ mu APRC la achievement. Bari Bai Lamin Jobe, a ko i ye President Barrow le taa. A ko i ye a fo ɲaameŋ, a be wo le ɲaama, ko, as the saying goes, governments comes and go, but the country remains. Mansakundaalu ka naa le ka taa, bari Gambia wo ka tu jaŋ ne. Mansakundaa, niŋ a tara President Adama Barrow la mansakundaa, ɲiŋ siloolu banta a la mararoo koto, walla a ye a dookuwo ɲiŋ complete a la mararoo koto. Tooɲaa, as head of state, bankoo be ate le bulu saayinteŋ. Ate le ɲantoo soto ka taa pour ka inaugurate, walla a ye moolu kii ka taa inaugurate. Bari niŋ a tara a be a inaugurate la, meŋ kummaata fo a kummaata, tooɲaa, tooɲaa, a ɲanta a fo la le, ɲiŋ projetoo de, ɲiŋ mansakundaa meŋ ŋa a ke taa teŋ, wolu le ye a daamuta, bari i danta jaŋ ne, ntelu le ye a taa, ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. Walla niŋ a tara a kacaata le doroŋ a maŋ start, a ɲanta wo fanaŋ seneyaŋ na le ka a fo de, i ye a kacaa le National Assembly, fo i ye a ratify, bari dookuwo maŋ daamuta, bari ntelu la mansakundaa biriŋ naata ntelu le ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke. Bari a te kummaa la pour a ye credit bee dii a faŋo la, pour to gain political point. Wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko record will prove him wrong. Niŋ a tara a bi jee. Hani bii doroŋ a ka munta i si kibaaroo dii janniŋ m be ɲiŋ kumandi la. Ka continue kibaaroolu la doroŋ, i ko minista meŋ marata senoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, Honorable Amie Fabure, i ko de a ye senelaalu mennu be santoo to, a ye i liimaaniyandi de, a ko de a la ministry bundaa meŋ mu agriculture ti, a ko i be sinfaa bee taa la puru senelaalu ka i ɲaajoo fita ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i la hamme kuwolu meŋ ti walla i la suula kuwolu mu meŋ ti, a ye wolu bee jaara, a ye a fo kibaaroo to. Kibaaroo konteeta ka a dende ko a ko de, niŋ ate be minista la walla ate la ministry bundaa, meŋ ye a loŋ ko ate be wo le juubee kaŋ saayiŋ teŋ, meŋ mu Ministry of Agriculture ti. A ko de, a laata ko de, a ye technical teamolu meŋ soto, walla a ye moolu meŋ soto, i ye i la dookuwo noo baake le, anduŋ waati wo waati, i be pareeriŋ puru ka a maakoyi, ka a la hamoolu meŋ ye a loŋ ko a ye wolu le ŋaniyaa, niŋ i naata dookuwo la karoo la, walla senoo la karoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, puru ka wolu bee maafaa, Amie Fabure ye a fo. Fabure konteeta ka a yitandi ko de, a ko de, ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, a ɲanta a la ministry bundaa kono. A ko bari moolu mennu be a fee, directorolu aniŋ moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i ka a fo technical team, a ko a laata i la baake, anduŋ waati wo waati i be pareeriŋ puru ka a maakoyi, ka senelaalu la kuwo puusu walla ka senelaalu la kuwo jambandi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i suula kuwolu meŋ ti senoo la karoo la, puru ka wo bee soto jee. I ko Minister Fabure ye ɲiŋ fo le tumoo meŋ na, a be sene jooraŋolu dii kaŋ musoolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be Kanekunda, Madina Sancha aniŋ Kuinala saatoo kono, meŋ ye a loŋ ko wolu bee be Lower River Region le, February karoo tili 24, 2020, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono. A ko a kontaanita baake director la kuwo la meŋ ye a loŋ ko wolu le be Ministry of Agriculture. A ko de, a ye a loŋ ko de niŋ moolu bee kafuta ɲoo ma, senelaalu la hamoo mu meŋ ti, walla Ministry of Agriculture ye meŋ hame, i be a soto la le, walla i be a ke noo la le, a ye a fo kibaaroo to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko minister ko de, a ko senelaalu, President Adama Barrow, a ye i la kuwo laa a jusukuŋo le kaŋ. Woto de, i be katakuwolu bee ke la puru senelaalu lafita meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, i si wo soto noo. A ko anduŋ a be i liimaaniyandi la walla a be a fo la ko de, janniŋ next farming season walla janniŋ sanji foloo, fertilizer meŋ mu jambandoo ti, senelaalu bee be a soto la le. Kaatu moolu le mu i ti meŋ ye a loŋ ko de President Barrow a ye i laa i jusukuŋo to, woto i la hamoolu walla i la katakuwolu, niŋ i naata senoo la karoo la, a be i maakoyi la le waatoo bee la, i ko Honorable Fabure ye a fo. Fabure konteeta ka a yitandi ko de, a ko de, a be kumandi la meŋ mu senelaalu ti, i si katakuwo bee ke, niŋ a tara moo be koo kuu la, i fanaŋ, koonoo kuu la, i fanaŋ si koo kuu de. Kaatu President Barrow, a be waati wo waati niŋ a tara a be a juubee la walla a be katakuwolu ke kaŋ, senelaalu la kuwo a buka caahaandi wo la de. Woto i fanaŋ si katakuwolu bee ke, puru i ye hakkoo meŋ ke, puru Gambia ke food self-sufficient ti, puru ŋa n faŋ balundi niŋ i naata senoo la karoo la, wo si timma noo, Fabure ye a fo. Fabure konteeta ka a yitandi ko a ko ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo le ye ate hame, a la ministry bundaa meŋ mu agriculture ti, meŋ ye a loŋ ko wo le marata senoo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko i be katakuwo bee ke la senelaalu meŋ ye a loŋ ko i ka bataa kuwolu meŋ soto, wolu si daŋ niŋ i naata senoo la karoo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye a fo kibaaroo to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko moo doo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le diyaamuta jee, governor meŋ be Lower River Region, i ka a fo a ye Rohey John Manjang, wo fanaŋ ye ɲiŋ kuma kiliŋo le fo. A ko musoolu aniŋ senelaalu niŋ i ye wolu sembentuyaa, a ka munta i ka wo le sembentuyaa de. Woto i kontaanita baake ɲiŋ kuwo la meŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ, walla wo le be ke kaŋ senelaalu ye, ate kontaanita wo la baake. A ye kumandiroo ke kewolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu kewolu ti bankoo kaŋ. A ko i si katakuwo bee ke i ye musoolu sembentuyaa, i ye kafu musoolu ma, puru i la hamoolu walla i la dookuwolu meŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke senoo la karoo la, puru a si yiriwaa noo, Manjang ye a fo. Manjang konteeta ka a yitandi ko de, a ko puru ka moolu maakoyi, walla ka senelaalu maakoyi, niŋ i naata musoolu la karoo la, wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Kaatu niŋ i ye musoolu maakoyi, a ka munta i ye bankoo le maakoyi, governor meŋ be LRR, wo fanaŋ ye ɲiŋ kuma kiliŋo le fo. Director meŋ ye a loŋ ko wo le be agriculture, Doctor Sekou Sanyang, a ye kumandiroo ke moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be region to. A ko i si take good care, ɲiŋ sene feŋolu walla ɲiŋ sene jooraŋolu i ye meŋ dii i la, i si katakuwo bee ke i ye a juubee walla i ye a muta kuu de. Kaatu ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a be a samba ministry bundaa meŋ ye a loŋ ko wolu le marata agriculture la. Kaatu wolu faŋo ye i la fansuŋ dadaa soto le. Wolu si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ jooraŋolu walla ɲiŋ masiŋolu i ye meŋ dii i la teŋ senoo la karoo la, i si i maakoyi i ye a dadaa, a ye a fo kibaaroo to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko Doctor Sanyang, a ko de, Ministry of Agriculture, itelu be tara la loo le fee waatoo bee la ka agriculture sembentuyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu kuu le mu meŋ ye a loŋ ko de, ate dammaa si Gambia bondi noo. A ko wo le ye a tinna faŋ, mixed farming walla sene bundaalu meŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ tundoolu bee la Gambia kono jaŋ. Wo le ye a tinna i be sembentuyaa kaŋ, walla i be yiriwaalu tafeŋ samba kaŋ jee, puru senoo la kuwo si yiriwaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye a fo senelaalu ye meŋ ye a loŋ ko wolu le be LRR. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, ate ɲiŋ aramisa tambilaa Gambinoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le, ok, jamaalu bi jee meŋ ye a loŋ ko i fintita nuŋ ate ɲiŋ siloo ɲiŋ kaŋ, ka taa nuŋ ka protest. Sekou Sedile, niŋ ŋa a soto line o to ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono. Hello, Sekou, i be live King FM Radio 94.7. Hello, Ibrahima Jarra. I be ɲaadii? Kontoŋ na. Ŋe joo. Aniŋ i la audience o. Thank you. Yeah. Sekou, aramisoo meŋ ye a loŋ ko wo le tambita, Gambinoo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu le be UK, anduŋ ite fanaŋ be wolu le kono. Ŋa a je ali fintita UK la streetolu kaŋ, ali fintita nuŋ jee. Muŋ ne ye a tinna ali fintita nuŋ ka protest? Yeah, a baraka Ibrahima Jarra. Daliiloo meŋ ye n wulindi, wo lemu luwaa tiɲaa meŋ ye a loŋ ko ŋa a je ɲiŋ mansakundaa kutoo ye a commencé Gambia. Because niŋ i ye a koroosi, mansakundaa funtita le, i ye three year jot na ban, anduŋ i maŋ a sembendi luwaa kaŋ. Kabiriŋ i ye ɲiŋ decision o ke, kabiriŋ the 26th of January, I maŋ a fo Gambianoolu ye ko which section of the Gambian constitution i ye wo le use puru ka 3-year jotna ban. Mansakunda maŋ sembe soto ka movement ban. Secondly, ka radio station fula soroŋ, meŋ ye a loŋ ko King FM bi jee aniŋ Hope Digital FM. Wo fanaŋ i maŋ a fo moolu ye i ye muŋ sembe le use. President meŋ be Gambia, Adama Barrow, constitution maŋ sembe dii a la puru a ye loo a ye radio station soroŋ. Information Minister Ebrima Sillah, a maŋ sembe soto Gambia constitution to puru ka radio soroŋ. Only luwaa bundaa meŋ keta court ti, wo le semboo soto puru ka injunction pass, puru ka radio stationolu suspend. Waraŋ the regulatory body meŋ mu PURA ti, wo le si safeeroo ke noo ka a fo radio stationolu ye ko, ali ye sartoo tiɲaa le. Bari minister maŋ semboo soto, president maŋ semboo soto, a maŋ executive power soto. So Mansakunda, they have acted illegally. N lafita Gambianolu ye understand. Itolu ka a fo ko bankudiŋolu be luwaa tiɲaa la. Bari Adama Barrow la Mansakunda le foloo ye a start ka luwaa tiɲaa. Anduŋ, historically, hani Yaya Jammeh, a namara radio station fula soroŋ Gambia waati kiliŋ. Radio station fula soroŋ ɲoo la. A namana a ke 22 years. Aniŋ Adama Barrow ye wo siifaalu ka ke, anduŋ ntolu ŋa wo le kele, puru ka good governance mana bankoo kaŋ. Ŋa a je ko a boyita ɲinnu kaŋ, 3-year jotna. Yankuba Darboe boyita ntolu la jaŋ ne, a ye keloo meŋ ke Gambia ŋa a je le. UK nkoo loŋ. A loota le kabiriŋ a be koleyaariŋ, a loota a la bankoo ye. Bii moolu meŋ ka Yankuba Darboe too tiɲaa, nte la diiroo to Yankuba Darboe le la bankudiŋ kendeyaa be wolu ɲaato. Because kabiriŋ a be koleyaariŋ, a funtita le. So, wo le ye a tinna ntolu UK diŋolu, n funtita puru ka n na kamfaa tandi, ŋa petitionoo safee, n taata House of Commons, i ye n receive le, British Parliament, n bota jee n taata Foreign and Commonwealth Office, n taata Gambia Embassy, bari wolu maŋ n welcome. I maŋ soŋ ŋa duŋ jee faŋ. Interesting, Seku. Gambia la embassy miŋ ye a loŋ ko, wala tumu High Commission miŋ ye a loŋ ko wo le be UK, muŋ ne ye a tinna i maŋ atelu welcome? I ko ite mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a be kono Bamba Mass, miŋ ye a loŋ ko ate mu protocol ti ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Suntu Touré, miŋ ye a loŋ ko wo le faŋo be kansuloo ti ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Aniŋ moo koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i ko 22 years, i fanaŋ be nuŋ ate ɲiŋ kele siifaa la, and once, waatoolu kono, i fanaŋ na ka finti le i ka protest ke. Muŋ ne ye a tinna i maŋ atelu welcome kabiriŋ ali taata nuŋ jee? Nte la jeeroo to ŋa a miira komeŋ Adama Barrow la daajikoo ye wo le nooma, because Adama faŋo buka bankudiŋolu hati, niŋ moolu ye a safee leetaroo la. Because ntolu, n na protest organizer meŋ keta Ibu Jawara ti, a ye leetaroo safee le, a ye a kii ɲiŋ bundaa saboolu bee ye. So, meŋ ye ntelu jahali, Bamba Mass ɲiŋ ne fo ko ate maŋ leetaroo je, a ko a maŋ a je. So leetaroo ɲiŋ jumaa le ye a soto embassy? Because Foreign and Commonwealth Office, wolu ye n na leetaroo receive le faŋ, wolu ye reply, ko i ye leetaroo soto le. House of Commons fanaŋ ye reply le, i maŋ daŋ reply wo dammaa la, i ye telephone call ke ko, ka a fo n ye ko ŋa leetaroo soto. Gambia Embassy maŋ ntolu reply. So Bamba Mass la foroo to, a ko itolu maŋ leetaroo je. So wo ye ntolu jahali le. Leetaroo meŋ ye a loŋ ko bundaa saba bee ŋa i bee safee waati kiliŋo. Bundaa fuloolu, wolu ko i ye a soto. So, muŋ ne la Gambia Embassy maŋ i taa soto, anduŋ i la address o letter bo send wo to, first class post, ŋa a send wolu la. So, jumaa le leetaroo soto? So, nte ŋa jeeroo to, wo mu excuse le ti doroŋ, because Adama Barrow maŋ la, anduŋ bii hani a tara i maŋ n na leetaroo soto. N ka meŋ fo i ye. Hani a tara, Gambia Embassy mu the territory of Gambia. Gambia diŋolu le mu wo buŋo ti, UK taa ti. The embassy is the territory of Gambia. Hani nte Sehu Seli bii, niŋ n homeless ta jaŋ, n taata embassy, even outside working hours, i ɲanta bundaa yele la, n na koridaa loŋ. Ok. Moo dita la koridaa to, i maŋ ɲaŋ na fo la, i maŋ ɲaŋ na duŋ na jee. Seku, in 1 minute. Kabiriŋ ali ye ɲiŋ petition samba, ite ye a fo le, House of Commons aniŋ dulaa koteŋolu, ali ye petition samba daameŋ, wo ɲiŋ si muŋ ne change noo mansakunda la taamandindiɲaalu to, fully conscious of the state sovereignty? Bankoo ɲiŋ na marali kaŋo be bankudiŋolu le bulu, anduŋ banku doo maŋ influence soto ka i daa duŋ bankoo la internal affairs to. Saayiŋ ite ye a miira ɲiŋ si muŋ ne change noo? Ok, Ibrahima Jawara, moolu la fahamu lombaliyaa data, ntolu maŋ wuli, ŋa a moyi moo doolu le be a fo la faatoolu la ɲiŋ demonstration, wo le be a tinna Adama Barrow la mansakunda be bo la. Ntolu ŋa a loŋ ne ko protestoo niŋ i ye a ke, a maŋ ke ko mansakunda le be jii la. I ye a loŋ, duniyaa niŋ i ye diplomacy koroosi, protest is just to send message. Because Gambia mansakunda ka sue la Angleterre la le, i ka sue la international organization la. So niŋ i ye a je ko marabaliyaa be ke kaŋ, wolu fanaŋ si buloolu liki noo le. I ye a je naŋ ne ko British Parliament MP doo le foloo wulita janniŋ ntolu la ɲiŋ protest, ka a fo ko kuwolu le be ke kaŋ Gambia, meŋ ye a loŋ ko a ye bankudiŋolu silandi. So this is going to put pressure. Ntolu la intention is pour duniyaa ye a kalamuta ko ŋa marabaliyaa meŋ bondi, wo le commencé ka ke. Ntolu maŋ wuli ka a fo ko, because moo doolu bi jee, wolu kuŋolu buka taa i la fahamu lombaliyaa la. Itolu ka a miira haa, ɲinnu ye a miira i la ɲiŋ ne be a tinna Adama Barrow la mansakunda be jii la. Fo protestolu meŋ ka ke Angleterre aniŋ America, fo wo ka ke le ko Trump la mansakunda le be bo la jee, waraŋ UK la mansakunda le be bo la jee. Protest la meaning ke la balambaayaa tandi to send a message to the world. So i be a je la ko European Parliament and the international community be a loŋ na le ko Adama Barrow la mansakunda ka i faŋ kumandi ɲaameŋ ko i ye democracy sembentuyaa le. Anduŋ Gambianolu ka mistake o meŋ ke ka a fo ko Adama la mansakunda, moo buka faa jee, buka moo arrest. Wo maŋ ke, dictatorship siifaa siyaata le. Dictatorship, you have what you call extreme form of dictatorship, meŋ ka faaroolu ke. But you also have dictators mennu ye a loŋ ko, niŋ i la kaŋolu maŋ taa. Muŋ na Adama Barrow be wuli la ka radio fula soroŋ Gambia? Niŋ ŋa ɲiŋ kuwo miira, a ko ka n dimi baake le. Because wo radio mennu ka fo jee, wo maŋ diyaa ate tuloo ye. So this is very, very bad. And wo le ye a tinna ntolu, anytime the situation warrants, n be funti la ŋa protest ke. A maŋ ke ko a be danna ɲiŋ ne la. Ntolu, we will be very law abiding. N maŋ taa embassy pour ka violence ke jee, be very respectful. Bamba Mass, ŋa a loŋ ne ko n na kotoo kee loŋ. And I have great respect for him, but I was disappointed that i maŋ n allow ka duŋ na embassy to. House of Commons welcome us inside the House of Commons. So they also welcome outside the house. Muŋ na na embassy faŋo maŋ welcome? This is a disgrace, Ibrahima Jawara. Baraka baake Seku, n be soto la n na subsequent programoolu to ka kuu doolu kacaa miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ protest la. Thank you so much for joining me. A baraka baake Seku Sedi Lee miŋ ye a loŋ ko ate le be ate ɲiŋ UK bankoo ɲiŋ kaŋ. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Gambia noo diŋo doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko i be ate ɲiŋ London, i fintita nuŋ ka taa ka protest. Ntelu le ye a moyi ɲoo la. I si kankulaaroolu dii ɲiŋ ka fiti studio to.